Une aventure avec D'Artagnan, Catherine Pancol et Lespilly, de Hachette Jeunesse. Waouh, dit Enzo, des poneys, c'est rigolo. Pipo aboie, Paloma montre la colline du doigt. T'as vu là-bas? Un vrai château avec un pont-levis qui se lève. Et ces carrosses, on verra peut-être des princes et des princesses. Enzo éclate de rire. Une princesse, et pourquoi pas la reine? C'est quoi ce bruit? Dit Paloma. Vous entendez? Cataclope, un cavalier arrive en galopant. D'Artagnan! S'écrie Paloma. Regarde son cheval, on dirait une banane. D'Artagnan brandit son épée menaçant. Je t'ai entendu, petit pois. Tu te moques de Bouton d'Or? Ah, c'est comme ça qu'il s'appelle? Oui, et j'en suis fière. Chaque jour, on le traite de banane ou de citron, et je dois me battre pour défendre son honneur. Où allez-vous? Demande Paloma. À Paris, pour devenir mousquetaire. C'est quoi un mousquetaire? C'est un cavalier de la garde royale, dit D'Artagnan. Et je m'en vais rencontrer le roi. On peut vous accompagner? Dit Enzo, alors que Pipo se dandine sur ses pattes arrière. Morbleu, j'ai un grand besoin d'une escorte. La forêt grouille de brigands armés jusqu'aux dents. Allons, en route. Notre devise sera un pour tous, tous pour un. Ils trottent sur un chemin caillouteux et aperçoivent un carrosse sans roue renversé dans un fossé. Le cocher, la perruque de travers, glousse en voyant Bouton d'Or. Il a mangé trop de citron, le canasson? D'Artagnan se dresse sur sa selle. Vous voulez parler de mon fier destrier? De votre banane plutôt. D'Artagnan tire son épée. Chlouf! Foi de gentilhomme, je vais te réduire en pâté. Ne vous bagarrez pas, dit Paloma. Attendez! Elle sort de sa salopette un gros pinceau et une palette de couleurs. Paloma repeint Bouton d'Or en gris-perle. Très distingué, dit Enzo en ajoutant une étoile sur le museau. C'est alors qu'une belle dame approche. La reine! S'exclame D'Artagnan. La main sur le cœur, il s'agenouille. Une troupe de brigands a pillé mon carrosse, dit la reine. Ils ont volé mes roues en diamant, mes écus, mes bijoux. Elle caresse la tête de Pipo. Il vacille, rouge écarlate, et tombe à ses pieds. La reine évente Pipo pour qu'il revienne à lui. Pipo renifle l'éventail, aboie et démarre aussi vite qu'un bolide. Il est sur une piste! Crie Paloma. D'Artagnan saute sur son cheval. Sue au voleur! Sauvons l'honneur de la reine! Ils cavalent dans les prés, traversent les champs de blé, bondissent par-dessus un taureau furieux, saluent les loirs qui font de la balançoire à la queue leu-leu. Regardez, dit Enzo, droit devant! 20 brigands qui marchent à pas de géant. Ils sont si grands que leurs turbans dépassent des sapins et des moulins à vent. Un pour tous, tous pour un! Lance D'Artagnan. Il taille, il ferraille, il bataille. Paloma bombarde les voleurs avec des pommes de pin que Pipo lui apporte. Enzo, comme au rugby, fonce et s'accroche au mollet d'un brigand. Il le plaque à terre et, oh mystère, le géant tombe en arrière. Sa cape s'envole et, ça alors, qu'est-ce qu'on voit en dessous? Des échasses? Le brigand, en vrai, sont tout petits. D'Artagnan se rue vers eux. Paloma sort de ses poches une longue corde et les ligote. Voilà un beau chapelet de gredins. Pipo leur lèche les plantes de pied. C'est un supplice, arrête le chien! Mais Pipo continue à chatouiller les vauriens. Merci les enfants, dit D'Artagnan, et maintenant allons retrouver la reine et montrons-lui notre butin. La reine applaudit à l'arrivée de nos amis. Le cocher, jaloux, jette un grand seau d'eau sur Bouton d'Or. Oh non, il redevient jaune! J'avais raison, dit le cocher. Ce n'est pas un cheval, c'est une banane. La reine se fâche. Stupide cocher, vous n'avez rien compris. C'est très joli. Je déclare que la couleur de ce preux destrier sera la prochaine mode à Paris. La reine réveille son pigeon voyageur qui ronfle dans sa cage dorée. Va, bel oiseau, porte mon message auprès de la cour. Par où? Paris! Roucoule l'oiseau en s'envolant. La reine a décidé que les chevaux ne seront plus gris. Votre Altesse, dit D'Artagnan, puis-je avoir l'honneur de vous accompagner jusqu'à la capitale? Dans les rues de Paris, Bouton d'Or trotte, la tête haute. La foule applaudit. Le roi accueille nos amis en grande cérémonie. Je vous fais mousquetaire de la garde royale. Le roi pose sur leur tête de beaux chapeaux ornés de plumes jaunes. Regarde qui arrive, chuchote Enzo. Ça alors, les trois mousquetaires.
Athos, Porthos et Aramis, déclarent en chœur les trois soldats. D'Artagnan, messieurs, pour vous servir. Un pour tous, tous pour un, répondirent tous en chœur. Si vous avez aimé le livre, n'hésitez pas à vous abonner. Merci.